ibu marah. Marah kenapa? Ibu tarik nafas gini. Tarik nafas. Kenapa jadi tarik napas? Dan itu bilang tidak marah. Awalnya itu ada yang tarik nafas, dan ada yang marah. Awalnya di sana. Ulangi lagi, tarik napasnya gimana? Tarik nafas, keluar nafas. Terus apalagi yang keluar? Keluar anginnya. Angin apa? Angin kentut? Enggak, angin marah. Oh, angin marah. Oh, kayak apa kalau ibu marah-marah? Gini. Kayak master ibu marah. Kayak apa, Mas? Kayak master. Arsa pinter bahasa apa? Cina, Inggris, bisa semua ya. Ya sudah, kalau ngomong bahasa Cina gimana? 我是大去韩国，我去韩国，在大河巴河卡，在好什么？ Apa itu artinya? Cina lah. Oh, kalau bahasa Inggris? Assalamualaikum teman-teman. Bahasa Inggrisnya. S-nya nih Asia. Terus Indonesia. bahasa Inggrisnya dulu. Udah. Berhitung dulu bahasa Inggris. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, bahasa Inggrisnya kucing apa? Daingo. Hah? Daingo. Apa itu, Endo? Daingo Nah. itu dari ini loh. Nama saya kalau bahasa Inggrisnya apa? Asia. My name. Is Asia. Oh gitu. Kalau belajar sama kakak Ica apa? Asia nggak mau belajar lagi. Kenapa? Kan Asia ada bedak sama bedak lain. Terus saya pegang di Papita yang untuk sholat itu. Asia nggak mau sholat lagi. Kok nggak mau sholat? Harus dong. Nanti. Asia nggak mau belajar lagi. Oh, sekarang ngomong bahasa Indonesia. Iya. Sekarang kan itu kan Jangan lihat TV, lihat sini. Tadi lihat TV terus. Tadi itu suruh belajar Asia. Kan sekarang nggak mau lagi. Sudah nggak usah. Kalau ngomong bahasa Indonesia gimana? Halo teman-teman, kembali lagi di channel Asia. Asia official. Asia ini mau main itu. Main apa? TikTok. Enggak. Kalau ngomong bahasa Jawa gimana? Lanjut dulu ya teman-teman. Ngomong bahasa Jawa dulu. Nanti dulu ada kucing. Iya. Asal ngomong bahasa Jawa gimana? Ini kucing betulan. Wah, ini kucing betulan loh teman-teman. Siapa namanya? Namanya Mimi. Masuk Mimi. Iyalah, Kucingnya dibawa ngomong bahasa Jawa dulu. kucing bahasa Jawa kayak mana? Ngomong bahasa Jawa. Apa tuh iki suara opo? Yang kucing. Opo? Ya, apa tuh iki? Opo kui? Apa tuh iki sih? Apa tuh iki? Suara opo? Iya. Opo to iki? Suara opo? Ya. Kalau bahasa Cina kayak gini. Kucingnya tahu kalau bahasa Cina. Kayak apa? Tapi kalau semuanya nggak tahu. Oh sudah. Cina bisa. Apa ngomongnya? 我是把身上好，大家好吧，大家好，大家ya, Bahasa Jawa. nggak tahu kucingnya. Tadi bisa. Iya, Jangan bobo, Capek bangun asyik, dulu. Nak. Bangun dulu ah. Masa bobo? capek. Perutmu tuh nah malu tuh. Udelmu wih loh. Bangun dulu. Halo teman-teman. Halo teman-teman gitu. Cepat nih. Anda mau sini nah.
Cepati. Ya sudah nak mau ibu. Ya. Ngomong yang bagus, duduk dulu. Tapi sama Bapak. Iya, duduk dulu. Enggak, saya mau nonton TV. Cepati. Halo teman-teman. Cepati. Tentu Tasya. Cepati. Mau es krim enggak? Mau. Ya sudah. Es krim kayak itu nah, Bu. Ya bangun dulu. Bangun dulu. Itu pecahnya es krim. Cepati bangun dulu. Arsa. Ibu enggak mau sudah. Itu. Cepati.